Ji Bûyer FM roj baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bi şêweyekî zindî niha û li me guhdar dikin û li me temaşe dikin. Wek hevkara min hemalîn jî da diyarkirin di destpêkê de ji xwe niha em giyan dema mêvan û gengeşekirinê û mijara xwe ku em li ser biaxivin. Di destpêkê de jî da diyarkirin ku mêvanê me jî birêz Hikmet Mihemed e, niha li hundirê stûdyoyê ye. Pisporê dermankirina êş û nexweşiyên di rêya giyayan re. Ez û hûn û hemalîn jî mê bi xêr hatina wî bikin û bi xêr hatin birêz Hikmet. Bi xêr hatî. Gelek spas ser çav. Dest pê bikin ji xwe ma bi pirsa yekemîn ji bo mamoste bi xêr hatina te jî dikin spas ji bo vê derfetê. Belê. Wek tê zanîn ji xwe gelek êş bi riya van tiştan re tê dermankirin. Lê em dixwazin destpêkê wek bi erebî tê gotin lemheyekê hinekî em dixwazin pênasînekê bi vî ev beşê textoriyê beşê etib el bedîl bi erebî dibêjin. Gelo ev ji ku hatiye? Çi çi wateya wê ye? Em çi dibêjin etib el bedîl? بخير وسلامت. Ser sera û ser çavan hatin. طب البديل طبعا وقتا قم بحثا طب البديل تكن معناته انه بس قيا تانية. طب البديل تي سر قيا تي سر زيوت يعني زيت قيا تي سر الطب بمعنى انه يوغا بحجار الكريمه علاج بالمساج افحمنا بنا الطب البديله. ليه ام انا مقالكي سر قيا من بيشتغلن قيا دي ام تكارن بيجن ام تكارن تيخن دي بشي بشك اللي بيجن الولاطي ما هي وبشك هي غير الولاطي جمرة لانه بأتا جو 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 تيدا آفد با او قيا شيناي الفر الا الور يعني وكان بيجن للصيني الهندي المهم يفر ام تمو دايم ام گیای خو ام زانن گو فیدا وینا چیه لی یه ور بچککی زۆرە گۆم زانی بن لێ خواندنا خوا گۆری خواندنی ئەم دخوینن و گۆری ئەم تجاری گوربورە تشتغلن ئەم تکارن بێژن انه معلوماتی وێنا خوشک بینن جملت را انه گو فێدا وێنا جملەتی را ببینن. لێ گیا عمرەکی وی هەیە نەهەما گو بێژن هەما گیا مثلا گیاکی مەناوێ وێ گوت گو انه ما عمرێ وێنا سەروی نا عمرێ گیا ساڵەکە زێدی ساڵێکی گەلێکی مفعولی خوا کێم دکانی فێدا وێنا ji لاش re kêm dibe. Heme giya yanî. ئەتکاری بێژێ heme giya. Hey ev jî pirsek ji wan pirsan em ê mesela emrê giya jî ew jî nav pirsê me de yê. Lê hemalîn pirsa wê ku ew jî bala wê dikişîne. Em bêjin nexweşiyên ku bi tib eşaban ku bi bijîşkiya giyan tê dermankirin ew nexweşî çi ne? Gelo em dikarin bêjin şûna bêjin bijîşkiyê girtî şûna tib girtiye? نکارن تێخن دوی واری de em dikarin bêjin ana ke ew خبرا مزن او طب مزن او اليكاريا مزن دراسات وكا دبيجي ك جوي بهي يعني جيري وكان بيجن مستشفى خاص بيجن جبو خاطري الطب بديل او جياي جو بيش عندن بعناية بالدقة وبحرص او وزارتك هبه مثلا بالدقة وزارة سر انساني جو في كاري دكا جو سر هبه مي جو تبعتا اري قلكي باشا ليه ام نكان بجين درك مرحلة عملياتا مرحلة طبي انا بيش كتنشي ويا دراسات مزنشي بنا نكان بجين في واري مع انه البريطانيا والالمانيا قال لك تشيبنا بالطب البديل كار دكن بفينا لانه قال لك فيداوي هي لانه بالعاده يعني كيميائي بتشككي تعدل بدنا انسان دكا فقال لك بري خدنا اليه جيا وقال لك نخشي هم كان نافي وانا جدور كجوال بله هي او تريزيدي برز حكمتها وخزايا ما طبيعة رجلاتا ناوین شرق الأوسط بيجن تايبت سوري جي شخوا زنگین گیاکی خوا گلو آنان بيجن تشتي شینکایا گوم بی درمان دکن همه درمانی ما لور هنه یان گیان جي هنه و جي دروته جي صيني جي هندي جي دولتن دن مثلا بيجن همه تشتي گل جم هي الجم یان جي دروه جي جورتي. بري انا مقوت مقو يفر امزانن طبعا انا علاج بشكل عام تقارن بيجن يفرن. أها. ليه نخشينا هنا وكان بيجن آليكارية مبفي آليكاريتك مثلا وكان بيجن. تنشيط ذاكرة وقاية من جلطات دماغية مثلا گیاک هەیە ناوێ بژن چینکۆ پیلۆبا چینکۆ پیلۆبا ژ ئالیێ سینێ تێ مەسەلەن مەسەلەن ئەم بێژن زەنجەبیل زەنجەبیل نەژ ڤر زەنجەبیل ژ وان دەرە ف ئەڤ گیای هانێ دائما ژ ورە لێ یێ لازمی یعنی یێ گو ملت متعارف سەر ئەم بێژن د ناڤ ملەتێ مە دە گەلەک گیا گیایê me ye bi rastî. Belê. Eger navên hin giyayên ku em bibêjin li vir peyda dibin hene yanî? Ha hene. Gelek in nayê jimartin. Mişkile meselak erebî hebû em bêjin eno miletê me wekî bi kurdiya me û erebiya me ketiye nav hev de. Ser giya diştexile dibêje bidek umr Nûh û sebr Eyûb û mal Qarûn. Fe tib bedîl gelek dixme yanî ne mesela ku em tiştexilin bi sivikî gelekî mezin e ji bo li deyamê berê de tu bînî tib erebî hebû tib kurdî hebû tib sînî heye tib yanî bi dehdu wek dibêje dan hev ji bo xatirê melûmata bidin hev sal û sala. Belê. Birêz Hikmet ji xwe niha malîn me roj xof dipirsî yanî gelo yanî ev tib bilbedîl bi giştî çi di riya giya re be çi di riya ziyûta re û kirêma ta we yanî çi û çi mualece dike em dikarin bibêjin win dikarin çi çareser bikin çi nexweşiyê di riya textoriya we re di riya beşê we re win rehet bikin yanî. Belê. Birayê ezîz Çi navê wêna di aliyê xwarinê de be, giya ku hatibe xwarin, ew giya çêdibe tê îstimal xercikî yan ji derve îstimal bikî ji laşê xwe re be wele ji porê xwe re be. Meselen giyayê ku tê xwarin lê giya hene bes ji laş re ye yanî ji derve re ye lê ew çênabe îcar bû ji xwarinê re. Tiştê xaricî. Çênabe bibe daxilî bes daxilî mesmuh bibe mesmuh bibe xaricî. Tamam. Ana gelek hene nexweşî meselen bêjin ser gelek gazinê jinê me hene gelekî gazin dikin ji porê xwe por weşandina por. Gelek gazin ji vê nuqtê heye em dikarin em ji xwe re wek bê lemhakê biçûk ser por biştexilin. Gelek len û teleb bi ser me hebû. Belê rast e. Tê tê behsa por ji me re bike û gelek feqîra yanî ke jinê me dikevine mewaqî'ê înternêt mesela. Yê ku diketibînin mesela mewqî'ên mewqî'ên ne miemmen be fe dide milet biçikek te'de li milet hat yanî cana me wan nebihand. Fe zeyt jî bi Xwedê yanî ez bi rastî ji wir bêjim zeyt ne heme navê wê ne mesela wek wan nefter dem bêjin Zeyta zencebîlê. Erê. Ne hema navê zeyta zencebîlê xelas wa mehanî. Divê fefrîqa wê na ya mekfûl bi. Divê ku zeytê ku çêkirî zanî bi ku ni zeyta rastî ye. Lano gelek heye bîdaa şixulê tîcara ji xwe re dişixulin. Ew xiş tê de ye. Wek mesela Fe li vir bedêla ku fêde bibe tehde. Belê rast e. Belê. Ji xwe beriya niha jî me behsa temenê giyayan kir. Gelo em bêjin mudet selahiyê wekî bi erebî em bibêjin ji bo wan giyayan heye yan çawa ye? Belê. Selaheya giya min got emrê wê nage mef'ûlê wê nage û baş bimîne salek e. Tamam. Salek e. Ziwakirina giya ziwakirina giya heye terîqa hinek hinek giya deyne ber rokê ziwa dikin. Erê. Şaştî ye lazim ber sîkê be. Bizirê wêna lazim ber sîkê be. Ille rehê wêna ber rokê ye. Reh. Çê dibe yani. Ev cudayî min ev jî tiştekî mirov berê. Û ji bilî wilo meselen tiştên ku tên hefizkirin wek zeytin wek kirê min ew jî divê rokê nebînin yanî. Di cewekî bê hefizkirin te dî carna jê di dermanên jê hene. Birêz Hikmet dibêje mesela yuhfaz fî mekan berd we caf. Yanî li cem we jî ev tişt heye. Teban. Belê. Teban belê. Wek hine meselen ew jî dikeve warê karê we. Divê rutûbet tune bilê. Daîmen tiştê ku xira dike germbûn e û rutûbet e. Heta cana di metbaxa de pîrek meselen xiradê wa di wa rutûbet distan di wa xira. Erê xira. Fe daîmen mewad hafiza çima berade ye? Cemed e. Fe daîmen cemed wêna wek bê hifazê ser dike û şewq jê re ne baş e. Bi şekil am giya Yanî ku têkeve wilo cihekî wek dibêje baş be û cew mu'tedil ew birûdê hebe ew gelkî wilo baş e û rutûbetê nexwe. Tarîbûn çêtir e xaseten wek min bêjin hingiv meselen ew jî tibe tib bedîl meselen. Tariyê de be ew û xela sêva, xela zencebîlê, xela çi nû'ê xel hebe ev gelkî baş e ji nû hîfazê ser bike mef'ûlê xwe bêtir distîne. Baş e. Di nava sûka bazara Qamişlo de em ê bêjin li devera me. Gelek cî hene yanî bêjin. Dikarin ji war bêjin dikanin yanî mehelên ku giya û krêmat û yanî tedawî bil eşab hene. Dê binere welatiyekî got wela ez çûm cem filan mehelê û ji mir gotiye ez ê xeltakê ji te re çêkim iltîhab kebid yan jî meselen teşemem bil kebid dûr bi ji van dera yan jî ku guhdarên me dikin. Hetanî çi astê ev tiştaya rast yanî dextoriya ev beşê hanê kare nexweşiyên giran jî rehet bike? Ji xwe min berî ana ser televîzyonê miştexilî bûm ser vî mewduî. Yanî lelesef yani em dikarin bêjin gelekî hene ticar çêbûne ticarê hirûba em dikarin bêjin ticarê giya bi ticar çi bi çi bi ku insan ku demîr şikand dikare heme tiştî bike di şixulê me de di karê me de ekter jî divê demîrî tê de hebe divê xibrak hebe. Û min dixwast ji yê ku wek dibêje mesûlê ser me bin, ku hinek hebin lijna kin û muraqebe bi rastî hebe ser vê mewdûê hanê. Gelek hene istiqlal dikin xwe dixin meselen gelekî xibra we hene, gelekî zane ne, gelekî û feqîrê milet yanî gelekî bi daiyetê diri yanî gelekî bi wa filan kes wilo kir, va filan kes wilo kir. Ve mesela wek min bizin teşema bilkebid, teşema bilkebid bil'adê Em daîmen nesîhet dine wila dej doktorê xwe neqerin, doktor deve daîmen îlaca wî na doktorê wî îxtisaî ino pê re bi. Esasî ye. Û doktorê wî na bela pê re bi bi giya ji aw bi, ji emradê seretaniyat bin, ji emratê giran bi. Nesîhet dibin bi doktorê xwe re bi tim û daîm. Belê. Belê. Yanî heger hûn tiştekî bidin wan jî belkî mukemmil bi, yanî mukemmil xîzayî. Bil'adê yanî em dibêjin meselen eno wexta ku em dijin ji bo meselen wek em behsa teşemû bilkebit meselen me got em dibêjin ka ilm Heta doktor jî ji war dibêje taban. Em dibêjin meselen gelkî nêzîkî goşt nebin, kezebê teebîne, xwê kezebê teebîne, zerdika hêkê kezebê teebîne, fe goştê sor, fe çiqa ji wa bê em dibêjin em dûrî vana bikev û nêzîkî şêranî bes lê kîja şêranî ne şêraniya ya menî şekira tebîî efwen şekira ya sînaî şekirê yê em tebîî dixwazin weke em bêjin Şekirê di tiriya de bi, di şebeşa de bi, di xurmê de bi. Yanî a di vana de meselen şêranîkî tebîî ew gelekî fêda wê nahê. Belê. Em vê jî pirsin birêz Hikmet em bêjin tiştê ku ji we tê daxwazkirin wek ev kesên ku di vê pîşeyê de di vê mihnê de kar dikin tiştê ku dikeve ser mirê we em bibêjin. Yanî xwedanê yekî wek pirsa himanî tiştê min jê fêm kir dibêje yanî yekî ku vî karî bike Gerek 40 cem wî hebe. Emanet, xibret, zanebûn, tişta ji hev derxîn yanî gerek yekî ku di vî mecalî de kar bike çi jê tê xwestin? Yê min zana karê xwe ev bûye dor teqrîba 13 sal ez vî karî dikim. Lê weke nuqtek behrê ye hîna gelek gelek ji me jî dibê. Fe ne eyb e wexta ku yekana pirsek ji min bike ku ez nizanibim ez bêjimê wila ez nizanim. Eyb e ku tu nizanibî tu bê wila ez zanim. Li vir de kar me berî hemû tiştî em dibêjin demîr. Belê. Em meselak me hebû ez naxwazim dîsa bêjim lê meselak xweş e dibêje ku mejiyê însan mir hikma însan çû ku dilê însan mir rehma însan çû lê ku demîrê wî mir heme tişt dimire. Fel vir di şixulê me de gelek demîr jê lazim e û xibrak rastî hebe. Xibrakî yên xwendibe bi rastî û ji dil û can bide vî miletê xwe. Yanî ferq tune be neqeba feqîr be wele zengîr be yanî. Belê rast e. Niha di wek ku wan tu dibêje 13 sal hûn di vî beşê hanê di kar dikin. Tu dibînin pirê yên ku tên cem we keç in yan xort in? Wela keç in. Ê me ez xwe yek ji wan yanî. Wela keç in em ji meşakilê wan xilas nabin. Û xort. Yanî ku tu bibînin ku bê kaş bo por me por xilas kir bê kaş bo rê me. Tu bînin te rê xwe bê xula biçkî meselen qelewim. Tu bînin mezevî ku bê yanî tu çiwa xilas nabî. Pirsgirêkê me bê dawî ne. Nexwe bêtirî xwe keç tên cem we. Belê belê. Baş e. Em behsa hin zeytên gulavê em bêjin ziyût el-etriyê ger em bêjin di alî tedawîkirinê ya di alî dermankirinê tên bikaranîn heger hûn wan zeytan Bo me nîşan bidin, hûn bidin naskirin bi me. Belê. Ke zeyt di çi navê giya te hate gotin, zeyta wê heye. Belê. Çi giya? Îcar navê xilaskirin em dikarin bêjin weke bêje rojek jêr divê got tu piçikî behsa wa giya giya bike. Çi navê giya hebe zeyta wê heye. Fe tu çi dixwaze meselen tu em bêjin reş reşk. Reşreşka got tu dixwe, zeyta wê jî heye. Tu bêjî senemekê zeyta wê heye, tu bêjî şemra zeyta wê heye. Ebeden hemû tişt zeytê wê hene. Lê ek te jî zeyt em îstîmal dikin ji por re. Tefasîl ez ana dikarim ji wer ser por biştexlim. Hey mê li ser wê jî biştexlim. Em dixwazin niha beşê xeleka xwe yî mayî em bihêlin ku guhdar Sûdê jê bigirin, fêdê jê bigirin. Îca di berî ku em dest pê bikin hemalîn birêz Hikmet digot em ê ji guhdaran bibêjin yê ku bixwaz fêdeyekê bike û pirsên we jî hebin ez ê wan bînim bîra we ku birêz Hikmet Mihemed ji xwe pisporê derman dermankirina êşê nexweşiyên di riya giyayan re Ê ku bixwaze pirsên we hebin, hûn dikarin ji me re rê bikin li ser weşana zindî diyar dibe pirsekî we hebe çi di warê dermankirina di riya giyayan re be hûn dikarin di riya WhatsApp re jî ji me re rê bikin 0 93 82 80 81 4. Weşana zindî bûyer erebî di riya komêntekê riyê li me guhdar dikin ser FM jî em ê derfetê bidin we hûn dikarin pirsekê bikin 429 101 Pênûsa xwe û kaxizekê jî hazir bikin. Wê birêz Hikmet niha ji we re hêdî hêdî xelteyan hinekî tiştên ku hûn sûdê jê bigirin. Tu dibê çi hemalî? Em ê jî a xwe deynin. Ême hazir in. Ême pênûsê me û kaxizê me jî hazir in. Ka bi çi dibêje hemalî pirsekî te jî hebe kerem. Heger ji xwe te behsa por kir em ê niha têkevin wî warê weşandina por û taybet jî qişrê ji xwe. Barim gelek kes em bêjin ji êşa kolon heger em bêjin pir gazinan dikin ji vê yekê hûn ji bo vê dibêçin. Zanim me wilî por wele me. Em ê na em ê ji kolon xelas bin piştre jî em ê bên xelta te. Ev tembîh bû ji bo guhdaran peynûsa xwe hazir bikin, qelema xwe hazir bikin û kaxizekê jî hazir bikin Wê hêdî hêdî anan pirsê xwe jî dikin û dubare jî ji bo xelta da. Eger hûn zanibin ji xwe re êşek li cem we hebe, pirsgirêkek li cem we hebe binivîsînin wê birêz Hikmet niha hêdî hêdî ji we re wan bêje lê pirsgirêka kolon li cem hemalîn ku ev pirs bû dixwaze ji we bike kerem. Ser mesela kolon exlebê wêna min pê zanin di hala min î Nefsî, tewettur, qeleq, xwarina me nî gelek giya tê de tune. Milet em dikarin bêjin feqîr in ke şev û roj fêkiya bixwin û xwarina xwe binewînin. Gera ku bike ke hala wî nî nefsî dakeve ke riyada biçê bike. Fe biçikekî ev bi rastî tesîra wêna gelekî li milet kir. Xaseten kolon. Fe exlebê miletê me bi kolon esebî ketine. Kolon esebî Dihêle ku nima zanî êşa wî ji kur e, ji sênga wî ye, ji dilê wî ye, ji meda wî ye, eşwaî davêjiyê. Fe ev kolon esebî îlaca wê na dor çend giyayê nazikî hene gelekî wê fêde jê bîne netîca wê na bi izna wî Xwedê Teala em dibêjin 80 heta 90 sedî belkî netîce bibînin. Em dikarin bêjin ewel giyayê wê na ya reîsî em dibêjin kerawiya. Aha, kerawiya. Kerawiya em ê bêjin em ê sed gramî em ê jêr deynin. Belê. Ev peyda dibî yanî. Belê. Nefsa rengê kemûnê ye lê te'ma wê nan ne ew e. Yanî ana tu wadeynî ba hev tu ji hevdu dernaxe lê te'ma kemûnê tiştek e û te'ma. Hûrkirî giyakî hûrkirî ye. Na, libe. Libe. Çi giya be hûrkirina wê emrek wê heye. Fe ji bo lo em dibêjin kerawiya. Wexta gom kerawiya hanî min hûr kir Zî û teyara heye biçe biçe wê wê here. Fe em dibêjin kerawiya bela liba xwe de be. Hemî tiştê ku ez ana bidim wê hemî di liba xwe de be bela ne hûrkirî bin. Ji nive ez ê hûr bikim. Belê. Ana kemûn em ê 50 gramî deynin. 50 gram. Merdeqoş em ê 30 gramî deynin. Merdeqoş. Ez ê ji dubare bikim ji bo ê ku me kerawiya 100 gram. Merdeqoş. Ya nesûn 50 gram. Şemra 25 gram. Zeret xuzama ev gelkî hesas e. Zeret xuzama bela bike 75 gram. Tamam. Wexta ku bi emir biçikî mezin be qebit pêr hebe yekûn dîwarê roviya lewitî ye û şixul karî wî tune bi li sûka em ê biçikî senemekê 25 gram ew eşroq 25 gram ev zikî wî wê bibe. Muleyîn. Dibe muleyîn ji zikre. Ev wê têkeve daymen gelek milet hene dibêje em ava xwe em giya dixinê û em dikelînin. Bela miletê min zanîbin ku ti carî giya nayê kelandin. Heta ji bo girîbê bijî. Heçê giyayê ku ti tê çêke çi nabe bê kelandin. Leno ji dixanê de ew ziyû dir. Mesela ana cana jinê me hene di metbexê de mesela xwarinkî çêdike. Şolê kurdetî ya erebî meselen ew şifatê hanê tune ne ku wê tu bînî meselen goştik çêkir tu bînî dîwarê wana hemû bû dihon. Fe mana tu buxarê re ew derdikeve. Fe îzen giya jî nefs tiştî wexta ku me keland nîvê fêda wê fêda wê na hemû zirê teqrîben em bêjin fêda wê na dişkê. Fe daymen em dibêjin miletê xwe no bela av bê kelandin derece di xeleyan ji nivê. Taban wexta ku min got kerawiya 100 gram ne mana tu yê 100 gram dikarî tu xwe têxe 50 û yê di ji xwe re kêmtir bike. Tu li ber ket şewa. Yanî dikare nisbe kêm bike ji xwe re ser kêfa xwe. Yanî ev dikeve nav qideha ava herî germ û tê xemrandin û tê taban bi şolê ribik saet tê girtin û tê vexwarin. Temamen. Nayê kelandin yanî. Na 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 ti carî nayê. Baş. Ev xelta ku hat gotin xelta ji bo kolon bû guhdarên delal yên ku gazina ji kolon dikin. Heger em ê dîsa jî dubare bikin ji bo îcar biqulpin xeltak din. Xelta ji bo kolon 100 milîgram kerawiya, kemûn 50 milîgram, Uca kere bik birêz Hikmet dikare bi dawî bike ji xeltê ji ber ji me nexuye. Kerawiya 100 gram bû, kemûn 50 gram, mirdeqoç 30 gram, yanesûn 50 gram, şemra 25 gram û zaret xûzama 75 gram. Wexta ku qebid hebe yanî ino ji xwe şik zikî wî nameşe bela bi çikik senemekê û bi çikik eşriq. Bela dikare tehna vêna nexe nav wana bela başqe be. Ew ê din meede senemekê û eşriq ku vana tenê istimal bike dikare pêş xwe dakeve sûkê meselen şixulê wî na sûkê be. Meselen ku şixulê wî na sûkê tune bi li mala xwe be roja etla wî be bela bi çikî senemekê û eşriq bavêje nav ji bo xatirê eno nava wî na wê nerbe. Û gelekî bela wek zuharata bê vexwarin bi şekil am û ava cemidî ti carî venexwe. Henî heta ava wî jî divê biçikî germayî tê de be ji bo nava wî na daimen germayî tê de hebe. Û serma jî vê sermê hanê mesela serma hebe û derkeve ber sermê çênabe hinek hin fanêra razê mesela bela kenzê xwe xwe ke bela daimen nava wî na germayî tê de hebe. Birêz Merwan Omerî deng baş e ez bawer im heger belkî pirsgirêkek cem te hebe ê ku li me guhdar dikin niha birêz Hikmet Mihemed ji xwe wek me da diyarkirin destpêkê di pisporê dermankirina êşê êş û nexweşiyên di riya giyayan re hêdî hêdî ji xwe xeltata û tişta jî ji we re dibêjî înşellah hûn sûdê jê bigirin kerem kemal. Ji xwe re na jî pelek amade kiriye wî jî ji bo por ew jî êşê por in. Ê min ji bo por nema lazim e. Em behsa por bikin niha li alî zilama û alî jina wek hev weşandina por yan çawa yî? Belê. Eger hûn xeltenan jî diyar bikin ji bona guhdaran. Belê. Teban mesela por ev du dirêj e ne gelekî sivik e milet bi çavkî çûk belkî lê dinerin. Lê mesela por gelek esbabê wê na miteedid e. Em bêjin ke ser jin em ewilî biştexilin. Belê. Piştre yê zilama wê diyar bikin. Belê lano ilma talî bikin. Ê biz xalas. Daymen hala nefsî dora xwe dilîze. Teban wexta ku min got hala nefsî teban ne her kes ino hala nefsî porê wî diweşe. Binya însan meselen tu xwaka xwe bi meselen belkî hala nefsî ya we her du yek bi. Xwe te porî diweşe ya te naweşe. Fe cismê wê na qabil ji weşandinê bûye hala nefsî ke tewettur, qeleq, kêm xew, adem tenawil et'imê sihhî wek bê xwarina ku ne gelekî wek bêjin medrûs be ke vîtamînatê ku tê de be, fiqir dem gelekî jinê me maşallah ketine warkî di her sebxakê istimal dikin ya di neeciband yeka di istimal dike. Ev nuqtak muhim e vaya pirs. Ji te dibêjim yanî bi hale wela ku fêra nexweşik çêkir lewnê ne û derket wê her yeka dilê xwe wî her yeka dilê xwe. Ew taliya talî serê min teqin tên ji min. Û gelekî maşallah sişwar. Ew jî. Û modelek nû derketiye dibêje kewî ma kewî. Fêr çî? Lîs. Lîs. Û ev meselê hanê gelkî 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 tade li por dike. Mû mûyê por lem'ak xweşik tê de heye. Tebîeta xwe de. A meselen wekana ev çakê çênabe têkeve kelê de meselen. Erê. Por wilo ye. Ê li wana kewî dikin û sişwar dikin û sebixata lê dikin fe ew heyewîya por hêdî dî dimire. Temamen. Ev por bû cahiz ji weşandinê re. Heyewîya wê te kuşt. Wek însankî te wîna nexweş xistiye. Fe ti bînin di hemama de bi ava germ serê xwe dişon, şehkirin çêdikin, beşkîl wa herekata dikin ti bînin biçûk biçûk kêmtir dibe. Belkî nabînin ku diweşi jî bes dişkin. Fe li vir ewila wêna teban meselak di jî hebû bi na miletê me darice ev ştexalî. Cana pîreka me nî piştî wîladê, jinê me piştî wîladê ti bînin porê wê diweşe. Dibê lawk piştî sê meha dibê wila lawka wê wê nas kiriye. Ev ştexalî ne rast e. Ew îbara ino zarok şîrê ca xwe dixwe, hesin kêm dibe di laşê jinê de, fe li vir vîtamînatê laşê kêm dibe, fe li vir weşandina por çêdike. Fe li vir ewel şîretê me ku em jinê xwe re dibêjin ji xwê xwe re û ji birê xwe re, bi şekil em ku wexta hûn serê xwe şûştin ji ferwa serî re ava germa zêde pê nekin. Temamen. Gelek hene jin dibêjin na ava germa zêde ew gelekî nû por paqij dike. Ew ne wilo hatiye. Na gelekî ava germa zêde mesamê serî gelkî vedike wek min gote berî ana min got kela zêde çênabe. Rast e rewnaqê wê dibe yani ew lem'a wê. Ne bes wilo mesam jî vedibe sihulet qel'e jî çêdibe. Fe li vir daymen ferwa serî ew por Bela bi ava normal bî yanî em dikarin bêjin heta dinya serma bi jî yanî em me ji laşê xwe re tu bi ava germ bişo tu mişkile tune bes ferwa serî bi zat û por bela bi ava fatir be ew dafî be. Wexta ku me şampo lê kir yê ku gelkî li jora serî wîna weşandin hebe ez şampo nabêjim deyn ser wir bela deyne ji pişt serê xwe. Bela şampo li wir ke, bela kef li wir çêke û ji nivê bikişîne. Bikişîne. Tu ber ket çawa ne Belê belê. Yani wek tişî weşandin li jor e. Belê. Birêz Hikmet telefonek ber hatî girêdan em telefona xwe jî bigirin 429 101 Elo roj baş. Roj baş. Ser sera û ser çava. Çawan e? Gelekî spas. Saeta xweş serî bernamecê xweş. Gelekî bixêr. İlham. Ê min dibê di hemamê de mirov porê xwe bişkîne ji bo wilo paqij bibe di nav kefê de wilo yanî qey wilo çê nabe yek jê û suala di dua ana gelek ji meror dibêjin giya pişa êvarî vexwin berî win razin wek ziherata û tişta mana wekî wextê di jî merov vexwe ne wek hevdû yî û saeta we xweş. Ser çava. Gelekî bi xêr. Spas İlham. Pirsa wê ya ewil ji bo yî mesela hemamê dibêjin û ava germ û porê xwe li wir şeh bikin û a dijî mesela giya em ê yek yek mê bersivan bidin. A dijî dibêje giya êvara ve dixwe. Yani ya yekemîn dibêjin dema ku serê xwe naşon jin bêhtir yanî car caran belkî em tev dijî lo dikin di nav kefê de porê xwe dişkinin bi ava germ dibêje ev tişt baş e yan na? Na, na, ne baş e. Şaş. Na. Por çawa dibe ez we bidim fêm ke şeh şehê got gelek diranê wê dûrî hev be dikare îstîmal ke. Ji bo xatir bes biçikî xwe dûrî hev xe. Lê ku nêzîk hev be û tu şeh tu wilo dike hema biceribî diqeti tu diqetîne. Fe ez dixwazim em dûrî qetandinê bikevin. Ew teşabka yanî por nav hevdû de îlaca wê ne ziyana bi ziyûta bêjim we çawa îca wê por xwe dûrî hev xe ne hewcê wê şehkirinê kamil e. Em dixwazin ana îla wexta fetra îlac bo kan destê ku şikestî em dibêjin mihtacî cebsînê. Fe wexta ku em dibêjin vê niqlê fe û dibê ka çilo şeh kim wê şeh bibe. Bes bi dereca ewil em dibimeşin wexta por nexweş be ew şehkirina ku diranê wêna gelkî nêzîk hev be em por diqetînin. Zeed me serê xwe şuştiye ferwa serî mesamê hatiye vekirin. Wexta ku tu dikişînî tu ji ferwa serî jî dikişînî tu qel'e çêdike. Yanî îhtîmal ji bizirê wê tu rake îhtîmal nima şîn jî bê. Eh. Aba ema weşandina por birayê Ustaz Îmad çawa ye? Weşandina por ke tebîeta por 50 por heta 100 por yewmiyen biweşe ev dibêjinê tesaqut tebîî. Tebîî. Weşandina normalî yanî adî ye. Îca gelek hene jinê me meseleyê ku tewilî meselak çêbûye pênc rojê wêne meselen feceten çû şûşt dibînî gelek weşiye dibê wela por miv nima. Ya tebîî ye ku şîna wê şîn tê. Ne rast. Belê. Ji bo giya Vexwarina giya êvarî. Vexwarina giya bi şekil am wexta ku ne îlacî be yani mesela min behsa kolon kir kolon sibah û êvara ye. Heye giya ji bo girîba irtîxa di laşê çêdike. Fe xebera xwaka min e ino. Lazim êvara istemal be leno ana te hatiye şixul tu kar dike û te ri giyayê yê ku laşê insan sist ke te ma dikare xweşik bişxule. Fe giya hene xas ji vî tiştî re yani ji bo xatirê wekî grîbê ma grîbê navê wan e dûra ji wir bêjim ew dikare laşê xwe nû êvara tenê pê razî ji bo laş sist dibe. Di pirs jî hene bawerim Îmad li ser weşana zindî Zozan Mirawî bawerim dibêje bi Dîeş bê li tenhîf ji xwe ya yeka di jî li ser WhatsAppê daxwaz kirî ji bo qelewbûnê îca divê em her du diyar bikin û Bengîn Şêxî jî dibêje şo îlac û sikerî nizanim îca. Sikerî û tenhîf û qelewbûn eksî hev. Baş înşallah em ê bersiva wan jî bidin. Em behsa xeltaya por jî bikin ji bo ziyûta em diyar bikin. Em beşê por bi dawî bikin. Bidin. Ya, ya kî ewle? Ya sikerî dest pê bikin. Îlaca sikerî wek li cem we peyda dibe yan jî hûn tedexulê tê dikin? Min e. Sikerî taban ana bi şekil am dibêjin sikerî taban em naxwazin têkin vî warî dilen piçkî hesas e welakin ez ê kan nasiha û bela ji xwe biracîne yanî kitêbê xwe ne û iştexaliya em têxin Esaskî reîsî ji xwe na. Ana sekerî go bikê dereca ensolîn em nizîkê wê nabin. Giya li ma feyde dike xilas. Temamen. Ah. Lê gelek hene meselen bi şekil am dibêjin ino şekirê di şêraniyê fêkiya de bijî ne baş e, glukoz. Fe li vir gorî dîrasat min xwandin ino bilekis şekirê fêkiya îlac dike. Bela biekidin ji xwe re jî vê xwandinê. Ji bo xatirê ino sikerî tirmus mur. Eywa giyak ev jî tirmus mur. Tirmus mur bela kile be bela hûr bike. Em wenî neftar de bela ew esasî leno îlaca benkiriyas bi xwe dike. Em dikarin bela bêje 5 gramî. Hilbê ew jî bela hûr bike dema tehna nû be. Ew jî bela teqrîba em bêjin 5 gram. Leno hilbê ماداك تيدي دبجني مادة دايزوجينين وهو مسؤول على خفض نسبة السكر في الدم. حلبة ماداك تيدي بجن دايزوجينين نسبة السكري تخويني دكالكي كيم دكي. شيح شيح بلا 25 غرام به. تمام. يعني تقريبا تكارم اف براسي مكاري خو نكر بوم نكر بلكي بس بو بور بينن اتكارم دوركا گو جامیر بوار اشتغلی سر واسط غام دروکە سەر دەفتەری ژوەر دەینم حەموکە. ئەم نهاڤەگەرن سەر شخوا مە گوتبوو هەنێکی مێ سەر زیوتا ji bo por bi axivin xeltatî wê û ji دنیا زistan jî pirsa pirsa ilhamî a din dua çikîjan bû hemanî Zozan behsa qelewbûnê û zeîfbûnê kirin. Belê ew jî heye. Ana ji bo qelewbûnê bi rastî ew çawa çêbûye hilbê ew bi rastî hilbê musemmin e bi tebîeta xwe. Ana hilbê ji pîreka bi hemr re memnû e. Tamam. Memnû e. لأنه هرمون حليب بلند dike. Tamam. فاف حلبة إدرار حليب dike طبعا نما بيجن تح حلبة قلبوني ري معناش حر كثير تشيد بها. شاشتي بلا چنه بگیا وەک شەو قارۆکەیە هەر فرعك وێ هەیە دەبێت قەنج سەر گیا بخوینێ و ئەو ئینسان متزەوجە نەمتزەوجە زارۆک هەیە زارۆکتن حمل هەیە حملتنە دەبێ حمتشی بخوین ژنە بەوێست گیای استعمال کە نەوە کەم بژن حەبێ سەر ئێش بۆ بۆ سەر ئێش ئەف حلبێ ji bo خاطرê dibêje يزيد الوزن. بله. ji bo التهاب معدية ji bo قروح الهضمية. مادا كولاجين تدج بشري قلو دكه. تمام. وفيداوينا قلكي جبورة هي. اف حلبية. ومدر الحليبة. تمام. بلي. اف شخوا كام ياغو طبعا اجا شركات انا هنا همتينن ج جدربي ولاطمة حبي قلبوني طبيعي هنا. قال لك ملت جبو قلبوني خميري استعمالتكن. خميري قرحة معدية شيتك تقلو دك بس مع مستقبل قرحة معدية شيتك دوري بلا دوري بي بكبه. بله. اما جبو خوا كام جبو زعيبوني تخوازه. بلا قلكي شينكاي وفيكيا بخو. دوري خوارنا دهن بكبه. يعني سبايها بلا بخو مشكلة بس دوري نان بكبه. دوري خوارنا دهن بكبه بس ايفارة اهم شي سلطات بخو. سلطة وينا بلا خلا سيفانا ودهبه. شينكاي جو استعمال بك. بلا بلا سنمك وعشرق مباشر استعمالك لانه اسهاله زيادة تشيبه كسل معاء تشيتك. تمام. خلطة وينا وزهورات به. Eywa. بشكل عام زهوراتك مجموعة زهورات قليل حسب الحجم حسب الوزن الإنسان سنة مكة مددي. تمام. ما مددنا. قليل. Belê. عشرق. Belê. بلا بچکی شمرا تێکەڤ ناف بلا بچکی یانەسوون تێکەڤ ناف بلا بچکی شای ئەخدەر تێکەڤ ناف بلا بچکی زەنجەبیل تێکەڤ ناف. تمام. مقادير حساس أدبي دتنية بس مقادير حساس كان كدري دي دي سنة مكة ودي عشرق دي اف حردو بالذات بلا هندك به. ببين مثلا روفيه وينا ديسا او عشق او سنة مكة مفعول اخوانستان بلا بچكي زيادة بك. بله باش. بلا زيادة بك. اف جبو خاطري زعیفبûnê. يك ديجي برسيبو. شو زعيف بوم بو سكري بو تمام. وقلو بوم بو برسي ملبر. Ya por ma bên ser por. شو بور برزگريكا خورتاي وا كچكاي ا خورتا بري كچكاي از باورم بيجم از يك جوان كسام براستي يعني اللي بهوري از بيجم بهوري هو نما. لا لا على سلامتك براي عماد دلالك. بس بس. يعني معنا صار بور بيشتغلن ام فجرن موضوع بور. قال بور علاجه وينا امي اولي برشن برسامة ججني هي. بله. فرواسري وقتا جو او صبغات استعمال بون صبغي بور تعدى بس نبورتك تعدى فرواسري بخوجيتك فان فرواسري ام دنرن فرواسري صوراي تدبه بزكي هور تدبه صر شايبه قشري هبه خور هبه ام زيتا نادنوا. تماما. وقتا قلت زيت داوا تخرب تذكر. ايوه. انا بوريتا قشري تدي زيت بدم تخرب تربو بوريتا دخره چنابه فرواسري تبخره وزيت بدم تا. تمام؟ اذا بهم علاج او شيء بس اولي هر سر زيتا اما وقتا وشاندنك وكم قلتش حالي نفسي به توتر بش قلق به جخوارنا فقر الدم به مثلا لفر ام مباشرة بري خدن فرواسري تسمى فحص كر باقجه ام برشن بزيتا. زيتي جو ام استعمال دكن جبور از مجموعة نافي زيتا بجم جنفي از بيمتا هنا زيتا استعمال بكن. تمام. ام دبجن زيتا جوز الهند. زيتا اس زيت الغار. زيت السمسم. زيت روزماري أي بمعنى إكليل الجبل. الجبل. زيت حبة البركة أي حبة سودا. بله. زيت السمسم يا كونجيا. بله. زيت لوز المر بعيبات تحل. زيت الحلبة. زيت الجرجيري. زيت الخس. زيت الحشيش. زيت الثوم. زيت البصل. زيت البندق. زيت الجوز. زيت الغار. زيت الصبار. وزيتا خروعي. اب مجموعة زيتا ج انه جبورة باشا ليه نقوم هن الحمقات خنا فهمت بتيخن نولي راست. اما قال كي ام استعمال بكن جو بور قال كي زوابه. بله. جميشا بور قال كي هاتي زواكرن ام چار نوعي زيتا مبيجن على قال لك دريامتك قال لك المنر مري ولا امي امي زيت بدن بس جبو بورتاني مناد جبو فروي بس جبو بورتاني قال لك ترطيبه وينا زيديه زيتا يا جوز الهند وزيتا غار وزيتا اس وزيت السمسم. اف حرشار واساسي بينا طبعا مثلا مع البكاني اساسي بجوز الهند. جوز الهند اف حرشار دهلك جو بور شلاي بمينه او قاصوصا قوم قوتا وقتا جو بور تبشكيل ليتخ او كذا دشكه. فاعمل فر زبازي تا جو مليكر او بور دمينه ويفخوي طبعا. طبعا طريقه زانا وبعلمين نما او شكاندنا هاني جو جوش كزجي نايل عفوا يعني بور جوش كز ناي شكاندن يعني ناقض كرن مرن دب نرم دب ساعات خوش. تمام. اما زيت قوم بيجن بور ام قوي بكن ام تكارن بيجن زيتا كليل الجبل جبو دريش كرنية زيت حبة البركة توازن الدهون شيتك زيت الجرجيري بو بصلا بور قوينتك زيت بعيبة بور قوينتك فمي تكف انا ور ومي وجي بحساب كنا يا شيء. بله. بس كريجي بور قال لك الجم جنا والجم خورتاجي بيتر. بله. ام فكرن شوشتني ده بشتي قما زيت امي بيجن اولي امي برجن سريع شكستنا بور. بله. Şikestina por, min got ava germa zêde çênabe, tu wê tiliyê xwe têxin nav ferwê di tiva hereketê qewîn tu çê neke. Meselen şehkirin di hemamê de ji bo qut nebe tu çê neke. Şampo wek min got we si serê xwe na ji pişt serê xwe tê kefê çêke û tê bikişîne wexta ku weşandin hebe. Te xilas kir maşallah wexta ku beşkîl jinê me deynin ser tu bîn xwe Hereketek namîn û nakin fe naa Ev jî divê bes şaş e beşkîl bes bela hema dexit tenê çêbike binoxmîne dinya ana ji vistane wê here ber soba xwe rûnê. Piştî ribik saet zeyt jî bela ber sobê be ji bo xatirê germayî têkevê. Piştî ribik saet wê wê zeytê têxe destê xwe biçikî wê por bike bi terîqa ufuqiyê. Temam. Ne bi terîqa amûdiyê yanî a wilo wilo bela li por bike. Ji bo biwezî'ê li por gişî. Ne got nû divê têx hemû zeyt bî mana wilo xuya bikin û zeyt kiriye na. Biçikî destê xwe da li por kir ino por vexwar. Temam. Wê biwezî'îne por gişî. Meshak besît li jor. Eywa. Meshak besît. Oha zeyt bigihê ferwê. Negihê negihê goştê serî ebeden. Temam. Temam. Zirara wê heyî xuya ye. Na ew ew emrê wê du saet tenê ye. Wexta ku bigihînim fer wê du saet e û por divê kêmanî heşt saet deh saet bimîne ser. Ez ji bo ez tewafeq çê bikim. Temam. Piştî ku min zeyt li por kir ji nive. Ev zeytê ku min gote cozil hind û li as û li xar û simsim ne mişkile ku biçikî zeytê dijî têkevin ev ti mişkile tune yanî. Ji nive mesela hibasakê misk çîkê girêdim û cem mehelê mikyacata kîs hene kîsê erzan in Erê, dixelifîne. Dixelifîne bes ji bo xatirê germayî tê de be. Û ku dikarî bi kumkî sof xwe ke bes ji bo germ be. Em dixwazin zeyt germ be û por germayî tê de hebe ji bo vexwe. Cemedê de wê zeyt bicem dika me çi fêde kir venaxwe. Em dixwazin germayî tê de hebe. Bihêlê ya sibehê heta êvarê ya êvarê heta sibehê. Temam. Temam. Belê. Li vir. Piştî wêna porê xwe vekir, berî ku here por bişo bi saetkê ya du saet. Îzen heddil edna saetek e û heddil eqsa du saet e. Wê ji nivê wê zeytê li ferwa serî ke. Wexta li ferwa serî kir wê ya saetkê bihêle ya du saeta. Hişt xilas kir wê ji nivê here kamîleten bişo. Te fêm kir ji min birakê xwe ne? Ewilî ser por bû, piştî wêna min li ferwê kir, ji nivê min çû şûşt. Ev heftê dijar e. Dora çav xuya kiriye ew tehlîl tibî gote kir got te dît feqr dem jî hebe hebê vîtamînata hedîd got gelek tê de hebe ew jî gelkî baş e. Musaedê dike berê. Pirsek hatî dibêje Selam kê kirmal kolon hel yenfe'a lil mer'a al hamil şurbehu ew la? Na na pîreka bi heml memnû men'a bat çi nû'ê giya heta babûnca got Te'da wêna ebeden tune ye, pêreka bi hemil memnû e çi giya iste'mal ke. Belê. Fe daimen doktorê wê hê bila istîşara doktorê xwe bike. Giya mewadê kimyayî tê de hene, te'de li insan dike. Belê baş. Ji bona dewa li îlac iltîhab el me'îde ew jî pirsek hatiye. Belê. Iltîhab me'dê berê ana min ji war got, hilbê mumtaz e ji iltîhab el me'dê re. Fî hal gi ne hamil be yanî. Erê ne bi hemil Taban be. Erê, hemil hemil em nêzîk nabin nêzîk nabin ebed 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 حساس الموضوع ne زائد dibêjinê propolio bi îngilîzî em dibêjinê bi erebî ukbur nehil û bi kurdî em dibêjinê sinîd sinîda mêşa hingiv ew bi çikek tê vexwarin التهاب معدي حمد كوجي لانه عكبر طبيعتها خو مضاد التهابي مضاد جرثومي مضاد فيروسي مضاد بكتيري داعم مناعي مميع للدم. تمام. بلاش. Em veger mijara xwe ya por. Ya vêca ji bo zilama vê carê. Me xemna ya ya zilam bêjim zeyt kilîl cebel wexta min got daimen zeyta kilîl cebel li jinê re weşandin gelkî disekinîne û omega tlatê tê de ye. Zeyta Hebtilberekê tewazina tewazina por dihêle ku ifrazatê donî ne gelkî bavêje ew kêm bi. Fe tewazun jê dike. Wext heye we wext tune ji bo ez. Wextê me heye, wext me mer heye. Ji bo xatirê ez bêjim. Wext giş ser hesabê we û guhdara yî. Ji xwe Ji bo xatirê xidmetê bikim. Berê wellahî hûn here bim. Zeyt Hebtilberekê ne bes hatiye ji bo por, ji bo elem gelek îstîmal dike ji bo mesajatê mifselî, ji bo xatirê heta gul serî dikin spîbûna por kêm dibe, ji bo xatirê eksede. Di serî de cizûr hera jî ew jî radijê. Gelek îstimal dibe yanî ji îlacê îltîhabata ji bo xatirê nefesa însan ji bo sêngê însan ev jî gelekî baş e. Em vegerin ser mewdua ku min got berî ana ji bo por ji bo xatirê yê ku ferwa serê baş sebxata xur ketiyê ew îfraza duhniyê zêde heye femê vênan belişin. Îlaca wêna em dibelişin esasê wêna Xel التفاح الطبيعي. Temam. Xela sêva ya tebîî bela îstimal bikin. Kemiya wêna esas em bêjin welî nefterid welî nefterid em bêjin 200 milîm e. Maşî? Belê. Wê bi çi got karî min got tune bijîn ti mişkile tune welakin em îdafiyata lê dikin em jinê xel zencebîl. Eywa. Peyda dibe ew jî. Bi çikê ew bi çikê em dikar bêjin xel ze'ter. Xel xuzama. Belê. Xel temir. Tamam. Ev çarê di bi bi eyarkê deqîq istimal dibe yanî ku wexta ku bêjin 200 milîm ev her çar 50 milîm bes. Belê. 50 milîgram bes e. Fe ev îdafe dibe dibe ribik kîlo. Istimala wê na pirsê te hene? Wela pirs hene lê em dixwazin teselsula yanî bi rastî guhdar gelekî jî hin hin nih tevlî me dibin. Leno wilo biçikî şaştî dikeve. Dixwazin bitabe ji bo milet fêm bike dûra em herin esîlê. Ji wê yên me guhdar dikin hemalîn em ê pirsê wan hinekî bihêlin dem bi me re heye. Bi rastî yanî me hinekî wext zêde jî biriye. Lê xuya ye mijar gelekî nêzîkî xelkê ye û pirs hem li ser WhatsApp tên û hem ser weşana zindî tên. Lê ez dibêjim ji bo ku teselsul wekî yanî hevrêziya wê nawlo em bi dû hev dibêjin ji bo hûn tev di sûdê jê bigirin yê hûn fêdê jê bigirin hey bername ji bo we ye û birêz Hikmet jî hatiye ji bo we. Belê kerem kin. Ji xwe ji bona kolon me diyar kirî hûn dikarin dubarekirina xelekê jî ji xwe dubare bikin hûn dikarin lê guhdar jî bikin. Em bên ser êşa şewbê em bibêjin ya ku ez pir Miya miya xelê bi nekemilan te nizam bikemilînim wala ez em kolon. Belê kerem bik. Xela sêva ekter şî yê ku por diweşe îlaca xorta pê ye. Fe tu bibîne xortê me yê ku ekter şî islahbûn pê re ye em bêjin. Sala pê re ye. Dîsa ez vegerim wek min got te ji hala nefsî, ji tewettur, ji qeleq, ji fiqri dem, ji xwarina ne ne paqijî. Lê wîrase jî dora xwe dilîze wîrasê. Fe ektir jî xortê me te bibînî yê ku porî diweşe, xiyala xwe tu bidê havîna xasten tu bînî porî dileme. Ji çi ye? Ji efraza duhniyê zaid e. Efraza duhniyê zaid e. Fe gelek xort hene dibê ka zeyt ji bo por û ev çênabe yanî zeyt ji têrî çênabe. Fe terîqa wêna ya eseh xela sêva ya tebîî hesran ku ez bêjim xela sêva ne mana tu terê bê ka min bi xela sêva daniye xel tifah xilas. Xasten yê bilasîk ew ev bidin çênabe îstimal bi leno dibêje mesnû min el xelîk el kîmyaî we huwe dar we la yufîd fi tedawî. Ev gelekî tehda wê heye divê xela sêva bil adê tu wilo biqulpîne qenîna wê tu bîne wek wek rewasib dirije jê tu pê zanî min got tebîî ye û şirket marûf in yanî ne bajarek xerîb in em bêjin şirket fefrîqe divê qenc bê ev te şiyê şamê reqabê gelek ser heye li vir terîqa wêna biçikî gelkî sivikayî ye lê biçikî şûştina wêna ku yeno yewmî ye terîqa wêna xela sêva Em bêjin me got litreke meselen. Yê di nîv qidehê biçûk dikeve nav di. Xela sêva bat el hemamê ye, te porê xwe şûşt, şampok, du şampo, sê şampo yanî rexwak di rexwa sê rexwa. Hîne te di hemamê de tê xela sêva têxe destê xwe. Yekûn te por nima mihtacî şampo yanî por hat şûştin. Tê wê xelê têxe destê xwe wek ava dejmê jî te li serê xwe bike. Bê ku bimede di avê. Ha elhel wek. Elhel. Ana gelek alem hene çima ino xel tûjayî tê de ye, ew bêhna wê nexweş e, fikra wan wê por bişewitîne. Bela pê zanîbê xela sêva şûna yûd digire. Yûd. Mueqim. Mueqim, mueqim eyamê berê bi mewadê xel îlacê ji birînar dikir. Fel vir wê ferwa serî bike. Tê bibîne ferwa serî ewel car wê şew têkevê ku belkî şew têkevê wexta bi zik hebin. Biskê hûrik tê de hebin. Û îlaca wana dike. Zaid mesamê serî ew dohnê hanê hiland. Tamam. Fe nefsa şînkayî min mecarkê şînkayî herin. Ti bînî şînkayîk ba te li malê ye, ava zêde bidiye bidiye ti bînî pelê wê zer bû. Ferwa serî wilo ye. Dohnê zêde, dehnê zêde nima nefesê distîne ti bînî bizirê bizirê por daîf bû. Fel vir em çi dikin? Em xela sêva lê dikin. Fe xela sêva dê li ku dohnê jor û dohnê bin goşt di tê helandin. Mesav vedike. Tu bînî porê ku xurta yê ku neweşiyaye hîna daîf e tu bînî bi çop çop qewîn kir. Lê divê sebir jê re no tibbil bedîl ne tib kîmyayî ye. Got divê fewren îlac bike ku ana serê te êşiya tê hebkê ve xwe xilas rehet bû. Bi çikî mecal jêr heye. Wextik jêr divê. Fe gelek hene xort elhemdulillah yanî îstîmal dikin ev şeş mehê wana netîce hetana 60 heta 70 sedî dibînin. Belê. Baş. Belê. Û elefû, elefû. Piştî ku ribik saet qediya ew xel wê bi avê bişo bê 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 şampo. Avê tenê. Ribik saet tenê. Wê ser bimîne wê av lê ke bê şampo. Belê. Birakê me Îmad wê fêdê jê bîne. İnşallah. Ez zorê nasmê fêdê jê bigirim. Emanî min rastî pirsê me gelek in û tiştên me jêr hazir kiribûn gelek in. Îcar nizam heger dema me jî yani eyn bû saetek teqrîben em di stûdyo de. Ka tu çi dibêjî Emanî? Esas nîv saet bû ne? Em ê bi dawî bikin bi ji bona şewbê jî çend xeltayan diyar bikin. Belê. Belê. Şewbê Zistan e û em giş bi şewbê dikevin û giş. Belê, belê. Şaştiya me ku em gelek meselen cewê ku di xurfê de ye û berî ana zarok gelek pê dikevin ne ji sermê bi xwe hatiye yanî. Temenî dikim ji miletê xwe ku wexta ku serê sibehê rabûn zarokê wan çûn medresê xwe divê diriyê xwe vekin, şibakê xwe vekin bela ew hewa hindir û bê xeyrandin. Gelkî lewanto ma lewanto nereşînin wek muatir cew ev tiştê wilo. Betaniyê xwe û li heyfa wexta raiştinê dayme bela diriyê wa vekirî bin bela ew hewa bixeyre welew cemed têkevê de. Gelkî zuhurat bi şekil am em bêjin. Giyakê sêva bi kurdî em dibêjinê bi erebî em dibêjinê babûnic. Melîsê lano babûnic ewel gul tê ji iltîhaba re mudad iltîhabî ye. Melîsê muheddi tê. Melîsê jî gelkî qenc e. Giya keyê dibêjinê xitmî yê. Xitmiya reng heye û xitmiya spî heye. Belê rast e. Heye em dibêjinê çaya hecê, çaya sor, dibêjinê kerkedê ew jî bi çigek dikeve nav de. Giya keyê dibêjinê zimanê çûka yî bil erebî dibêjinê lîsan asfûr. Ev heta niha me behsa va zuherata kir ev heme îlaca Reşha û girîb û çî ve? E, reşh û girîb e. Lê kuxik ku hebe bû bi girîbê re kuxikek heye. Em îdafe dikin dibêjinê şeqaiq nu'man. Belê, kulîlka nîsanê. Kulîlka nîsanê. Ey saet xweş. Şeqaiq nu'man madak hezir be yanî ne kemiyatê mezin dikeve lano madak muxedir tê de ew kuxika got tu pê hesasiye wê natixedirîne nahêle got kuxikê zêde bike fe îlac dike û ze'ter berrî teqrîben şûna wê digire lê mada muxedir tê tune ye û na'na berrî jî heye û çiklis heye ev heme ji îlacê girîbê ma'a se'lê ye. Murafeq ma'a kuxikê. Lê berî ana dîsa min got û dîsa zê bêjim giya ti carî nayê kelandin dikeve nav ava germ de tê nuxmandin ji nive tê vexwarin lê temenî dikim wexta vexwarin qidehê nedeynin erdê bela qidehê deynin ber aliyê bêvla xwe û bela wê bixwarê jî bêhnayî têkeve di laşê me re de. Belê. Di ber birêz Hikmet malûmê de dijî û şaştiya jî dibêje û tiştê baş jî dibêje. Yanî hew ji lo pê bin. Sax gelek spasiya te dikim. Em aliyên bi dawî dikin. Îca min e li ser weşana zindî em ê ji xwe me bi dawî bikin me hew dikarin pirsa jî bikin. Bi rastî pirsek ji bo sedef hatî û ji bo westandina por, ji bo kolesterol hatî, ji bo penceşêrê seretan û ji bo nizam tiştekî dijî hatibû ez bawer im ji bo û seles bewlê gelek pirs hebûn. Xuyayî ev mijar gelekî ji we re girîng e. Em soz didin di demek nêzîk de dîsa jî wê birêz Hikmet bê hazir bibe. Lê em ê her hefteyekê nexweşîkê tenê em dixwazin ser biaxivin ji bo ku meselen yanî her carekê bibûn. Birêz Hikmet me got hefteyekî wî îjbar dikin yanî bi rastî gelek we dixwazin temaşevan gelek in û pirsên wan tên jî. Lê em soz didin her demekê. Em ê mijarekê hilbijêrin ji bo heqê wî bidê dê pirsê wê jî gim karibin em ê bersiva wan bidin. Lê hûn dikarin rûpela wî taybet jî Hikmet Mihemed hûn bişopînin ji xwe xwedanê dikangeheke li nava sûka Ezra de ye. Yên Qamişlo dikarin serdana cihê wî jî bigirin hûn dikarin Esel Egîd ez bawer im pirsên we hebin tiştek hebe hûn dikarin riya xwe pêxînin jî yê li dervî welat jî dikarin di riya mal rûpela wî Facebookê jî dikarin pê re biaxivin. Dikaribe ji we re tiştekî bibêje çareserîkê hemaliyên bi rastî me got ev qas pirs hîn dihatin û li gorî wê jî ser WhatsApp dihatin. Em çi bikin? Em ê bi dawî bikin. Spas ji bona vê derfetê birêz Hikmet Mihemed pisporê di warê nexweşî û êşên ku tên dermankirin di riya giyayan re. Zor spas ji bo vê derfetê. Guhdarên Radyoya Bûyerê FM li hêvê me bin piştî vê navberê gulava sibehê bore berdewam dikin.